Salvete, ego sum Theos Amartia ex Croatia, ab hinc unum annum feci electronicum visum de atheismo, cur censeam Deum non realem esse. Nunc faciam electronicum visum de vita post mortem. Ego censeo vitam post mortem non realem esse. Etiam. Multi homines, huius temporis, dicunt, fusica quantorum arguere pro vita post mortem, sed ego censeo physica quantorum arguere contra vitam post mortem. Si non contra omnes formas vitae post mortem, tunc contra formam vitae post mortem, in quam plurimi homines credunt. Plurimi homines imaginantur animas, et ut eae animae, quodam modo possint videre, sed eae animae non possint videri ab aliquibus machinis, sed physica quantorum docet nobis, quod passivi observatores non dantur. Particulae electricitatis agunt ut undae cum non spectantur, sed eae agunt ut particulae cum spectantur. Si animae existunt, quae possunt videre, eae animae possint videri ab aliquibus machinis. Ergo, forma vitae post mortem, in quam plurimi homines credunt, ea contradicit firmissimae scientiae, quae est physica quantorum. Ego censeo solum modum, qui eam problemam evitat, monades Gottfriedis Leibnizis sunt. Gottfried Leibniz enim censebat rem extensam et rem cogitantem non interagere, sed solum modo apparere interagere. Sane novacula occami tunc arguit contra existentiam rei cogitantis. Et ego censeo omnia forma vitae post mortem contradicunt scientiae de cerebro. Rogeris, quid aliquod ens debet habere, ut illud ens tu ipse sit, illud ens debet habere tuas memorias et tuas ideas, an non. Sed scimus eas res partes cerebri esse. Ergo, commodo potest tua anima pars tui, quae super sit, cum tu morieris, esse idem quod tu es. Si pars cerebri nocita est, homo non potest homines quos scit cognoscere. Non necessarium dictu, ea pars cerebri, quae homines cognoscit, finit operari tempore quo homo moritur. Quid bonum animae in paradiso esse sit, si ea anima non potest suos mortuos amicos cognoscere. Et si homines habent animam, qui tempus potest sentire, quomodo id est ut, cum homo evigilat ex coma, somnium in quo cerebrum agit nihil, is nescit quantum tempum ibat. Sane, aliqui homines, qui sine conscientia erant, dicunt se videre aliquid, lucem in
corrupta ven cuniculo. Sed plurimi homines, qui sine conscientia erant, memorantur nullas res ex eo tempore. Quomodo id possibile est, si homines habeant animas? Si homines habeant animas, homines qui sine conscientia sunt, sentiant longas, quia tempus sibat, silentes tenebras, quia partes cerebri, quae vident et audiunt, non operantur. A non? Ego etiam censeo vitam post mortem contradicere theoriam evolutionis. Hodie nos scimus nostras mentes ingente esse cum mentes animalium. Ergo ubi linea limes esset. Quae animalia habent animam, et quae animalia non habent animam. Spongiae animalia sunt quae non habent nervos. Ergo habentne spongiae animas? Aliquae animalia, Cyndaria, exampli gratia, non habent cerebrum, sed habent nervos. An Cyndariae ergo habent animas, et aliquae animalia plus intelligentia sunt ab aliquibus hominibus. Aliquae simiae plus intelligentes sunt ab aliquibus hominibus, qui cum debili cerebro nati sunt. An simiae ergo habent animas. Multi philosophi ed scientistae in saeculis historiae loquebantur quia res physicalis non possit cogitare. Cartesius, exempli gratia, dixit rem extensam non posse linguam comprehendere. Nikola Tesla, Croaticus inventor rerum electricarum, dixit in principio vicesimis saeculi, se putare machinas calculare valentes numquam futuras esse. Si i hodie viverent, dubito ut i has res dicerent. Hodie enim habemus machinas quae linguas suas habent, et quae possunt nostras linguas comprehendere, et interpretari. Non perfecte, sed eae iam possunt. Non necessarium dictu, eae machinae possunt calculare celerius et accuratius quam homines possunt. Eae machinae computores et hodierna horologia et telephona sunt. Aliqui homines dicunt spontem libertas voluntatis probare animas existere, quia leges naturae deterministicae sint, sed commodo possumus scire spontem illusionem non esse. Et non scimus nunc principes leges naturae deterministicae sint, secundum lex thermodynamicae dicit entropia in clausa systema numquam decrescere. Entropia summa informationis est, quae necessaria sit ud systema describatur. Scia id si legas descientia computorum. Si plus et plus informationes necessarium est, ut systema describatur, ea systema non est deterministica. Ergo,
vel noster mundus non est deterministicus, velis est deterministicus, sed localitas non existat in eo, id est particulae nostri mundi communicant celerius quam lux eat. Sed nobis entibus qui in hoc mundo sunt, noster mundus non est deterministicus. Si omnisciens Deus probetur existere, illud factum forsan sponti contradicat. Erasmus scripsit multas scriptas de ea problema. Multi homines censent justitiam esse, quod vita post mortem paradisum et flamma aeterna existat. Sed omnia mala, quae in hoc mundo possumus agere, finita, non infinita, sunt, et poena flammae aeternae Tartarus infinita est. Ergo poena flammae aeternae numquam potest justitia esse. Reincarnatio etiam justitia non est. Quomodo potest iustitia esse, aliquem punire, si is non scit cur is punitur. Sane, mundus in quo vivimus non est justus, sed imaginari uitam post mortem non facit nostrum mundum justum esse. Multi homines dicunt se timere non existendi post mortem, quia non existere aliquid horribile sit. Sed omnes eramus mortui infinito tempore antequam nati sumus, et non patiebamur eius causa. Mors abstrahit omnia placita ex nostris vitis, sed ea etiam abstrahit omnes dolores ex nostris vitis. Cum mortui erimus, non sentiemus quo tempus ibit. Non videbimus aeternas tenebras. Mortuo homini tempus finit, tempus non ibit ei, sicut Epicurus dixit, cum ego sum mors non est, et cum mors erit, ego non ero. Gratias vobis ad spectandum. Spero ut vos faciam cogitare.